Fish on. Fish on. Fish on, baby. Oh, I told you, Toy. I told you so, guys. Fish on, guys. Nasa ano ko eh, nasa cooler. Ay, yung ano, ano tawag dito? Fish on, guys. Alright. So guys, dito yan. Iba sa may ano, Subic, Zambales. Aray ko fish, aray ko fish. So fish on. Aray. Aray ko. Bakit? Gumalikot. Wait lang. Papalitan ko pa, imutin. Aray! Sakto na ko. Yan nga. Umanga ka na, huwag ka mahiya. Pag umanga. Oh, ayan na. Charis ah. Huli ako ah. Guys, fish on, barakuda. Toy, alis siya. Ano, naniwala na kayo? Ay, Toy, tulog.